Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahi masya Allahu la yasuqul khaira illallah. Bismillahi masya Allahu la yasrifus su'a illallah. Bismillahi masya Allahu ma kana min ni'matin faminallah. Bismillahi masya Allahu la haula wala quwwata illa. Bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis sama' wa huwas sami'ul alim. Bismillahi ala kulli hal wa fi kulli hal. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala dini kullih wa kafa billahi syahida. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim tasliman katsira, amma ba'du. Yang mewakili Bapak Bupati kita sama hormati, Bapak Camat, Ibu Bupati, Ibu Wakil Bupati, Ketua BKMT, tokoh masyarakat dan pemuka agama, wabil khusus imam masjid, muazin masjid, cleaning service masjid. Masigi aga senna? Nurul Amin, Nurul Amin, Kampung Empagae, Sidenreng Rappang. Bapak-bapak, ibu-ibu, tanpa kecuali, baik yang sudah dapat male dan yang belum dapat male, semuanya saya hormati, saya muliakan. Setiap tahun kita memperingati kelahirannya Rasulullah. De'paga pura mundanga peringatan wafatnya Rasul. Semua mengundang peringatan lahirnya Rasul. De'gaga jamai peringatan wafatnya Rasul. Pertanyaan yang muncul adalah, magi na de' diperingati wafatna? Jawabnya, tidak perlu diperingati wafatnya Rasulullah, saba' iyaro Nabitta samanna de' na wafat, samanna de' na mate. Aganna melo taperingati na samanna de' na mate? Kenapa tadi yang membaca barasanji mengajak kita berdiri? Saba' samanna engka Nabitta hadir ko di onrong. Makanya dia berkata, "Hadirin dimohon berdiri." De'pa najaka berdiri, ya, mappammula memang na tettong. Magi? Engka hadir Nabitta. Pak Bupati lagi mennengnge mattengngangi makko nengka hadir, tettong manekki jempui. Magana ko Nabitta hadere. Agamuna tua tidak dihentikan kegiatan lalu berdiri. Nabitta de' namate di hakikie, di rahasiae. Makanya orang berdiri. Satu. Yang kedua, ko tollao umroh, tollao haji, masuk di Raudhah, siarah ke makam Rasul, de'gaga makkeda, "Assalamualaikum ya ahlal kubur." Nawa-nawani sie. Engka muga to makkeda, "Assalamualaikum ya ahlal kubur." De'gaga. Iya maneng mappuadai, "Assalamu alaika ya Rasulullah, assalamu alaika ya Nabi Allah, assalamu alaika ya Habiballah, wa rahmatullahi wa barakatuh." Urutil mubasyarat, ku makkeda, "Assalamu alaika," ka, iyaro diaseng dhamir mukhatab, lawan bicara, engka riolomu di depan situ. Makanya, "Assalamu alaika ya Rasulullah." Tania, "Assalamualaikum ya ahlal kubur." Lokka laloki siarai Nabitta sebelum pole ajjalengnge. Passa-passa ele. Nawa-nawani sia taunni umuruta. Udah senani 40 taung na de'paki pole siarai Nabitta. Nawa-nawaki pole ammengngi ajjalengnge. Ya kungka dissa dibalu-balui nappa jokka. Ya. Magi kempaga pakko anggota BKMT de' napole siarai Nabitta, kempaga? Banyak. Made talao, made talao. De'gaga dui, awe kamas. Balui tu ciccitta, balui. De'pa nakenna. Pottota balu toi. Geno-genota balu toi. Gennani. De'pa. Manu mangerang balu toi. Gennani kapang. De'pa. Bolata tabalu. Narekko dua bola, ibalu siddi, kempa siddi. Nekia ku siddimi bola, aja bawang na tajokka. Ko bale carana, assellekki ko di Nabitta. Addatuki selleng. Tanai Bu Aja Endang, kegi Aja Endang tudang. Kedenre ko he. Benena Ji Rijal, te Ji Rijal. Oh, pawa denre ro. Kita berangkat ke Mesir, Yordan, Yaman, menyeberang ke Madinah, ke Mekah, lalu pulang. Akkeda Aja Endang, siai waja, Ustaz? Aja na takkutanangi siai waja, kungka mudui. Mo masoli kungka doi, masempo to. Moto masempo ku degaga dui, masoli to. Iya to makkutana. Ya ku kempa disingeng, nangka mo dui, nikmati, nikmati. Nikmati, Bu. Ibu-ibu BKMT pokokna nikmati. Cicci potto geno-geno pake memenni. Pappole matu ajjalengnge istri baru yang pake di belakang. Magai. Lessiarai Nabitta. Lessiaraiwi. Sede ullei. Adatuki selleng. Ya kungka tolo lao umrah we, maganna lao umrah, tanggala sikoe, ingerangi wa, paletturang sellekku ko Nabitta. Makkoro. Tapi niga-niga madatu umma selleng. Makurang. Iyaro diappasengangnge aga? Elizabeth nomor 17. Nivea, krem 21. Cendani, White Diamond, Bulgari, Box, Malaikat Subuh, Hajar Aswad, Hajar Jah. Maddatu assellengngakka ko ri Nabitta, iyaro paseng. Ko tollo haji, tambaiwi. Ingngerangnga namuteppu asekku di Padang Arafah, ku engka ku okkofo. Saba ku okkofo di jamaah hajie, iya manenna asenna teppue, iyaro punnae aseng, yaddampengang maneng iya manenna dosana. Saba engkanna jamaah teppu asenna di Padang Arafah. Iyaro diappasengngeng. Te makura we maringerra ri amatengengnge. Makura maringerra ri amatengengnge. De nappada riolo. Iyana siruntu tauwe dua tellu, amatengeng nabicara. Naseng macoani umuruku, melo nattama ko masigi, macoana, melo namate. Ennenni pulona umuruku, he. Iya ku mate ka matu, pawangngi ana eppoku, ko karo mukkuburukanga. Aro kuburuna tana pikkiriki. Saya masih melihat tahun 90-an di Mekah. Orang-orang Irak, Iran, Yaman, Mesir, Turki, umumnya negara Timur Tengah, melli memengngi kaci tasseddi pis. Nappa narendam air Zamzam. Nappa najemur di pelataran Masjid Haram. Ku marakkoi nagulunni, nappa najujung, dia bawa tawaf. Magi? Sappai barakka. Nabawa natiwi mattawape iyaro meloe dibukkukangi ku mate. Magi naseddi pis mega ladde, apa maelo napancaji ole-ole ri siajinna. Ya kungkani turung, nangka nasappusenna makkeda, "Oi, cika, aga to ole-oleku?" Nasengka muala 3 metere he, Pak, macommoko. Makkokkoe niga na makkamalakani makkoro. Alanni kaci 3 meter na nagasaki. Nasemulora na mate la cilaka. Coba. Ya lupai mate to. Na kega ketta de to mate kira-kira kega. Sakaratul maut muncul, ajal tiba. Israil malakul maut tidak pernah pilih kasih. Tidak peduli apakah orang kaya atau miskin, pejabat atau rakyat, jenderal atau kopral. Kalau sampai saatnya, kan iko tu he tidur kaku. pembungkusnya kain yang tidak berharga. Pak tentara pasti ujung-ujungnya meninggal, Pak polisi pasti ujung-ujungnya meninggal, Pak camat ujung-ujungnya pasti meninggal, ustaz ujung-ujungnya meninggal. Nakia dimunri, Pak, iya. Nakia moceaki. Moto makkeda dimunri, Pak, pada na berurutanna. Iya ku jaji ri lino berurutan, neneta yolo, nappa puanaekki, nappa idi si, nappa anakta, nappa eppota, berurutan. Tapi kembali ke akhirat tidak berurutan. De'ki ala deceng de' na berurutan. Apa mennengnge berurutangngi, stres tingkat tinggi ki, Pak. Pak, ku mateni kakata, au. De' nulle matinro dah. De' nulle matinro dah. Giliratta si. Untunna de' na berurutan, Pak. Ya Allah, ya Rabb. Iyana nangka ki tudang sipulung ni. Kaki tudang sipulung, Pak. Magi melo kasi lolonga barakka, bara naewaiki surona Puang Allah Taala matti di akhirat. Apa ku ibadata dettuanga siaga to ibadata kamase. Ibu-ibu e, siaga to ibadata. Maderri ku pole lasa uleng puletta bersih tadi duhur, belum salat duhur. Lasa baja pi pada gaga sampong. Siaga ibadata. Namakkuanna narekko engka to mammaudu hadereki, bara naewaiki matti Nabitta. Bara engka kasi Nabitta makkeda, "Ummaku iya he Puang Allah Taala, ummaku." Kan iyaro dattungka, Pak. Bara tasengngi naulleki nabela lakkaitta matu di akhirat, de naullei. Bara kiasengngi naulleki nabela baineta, Pak, de naullei. Igami mulle belaki? Nabitta. Nennia pakkapala akorangnge. Iyatu pakkapala akorangnge 10 taung wedding nabela tu. Tapi ko Nabitta, unlimited. Siaga-siaga. Iyanaro diappassengang aleta ko di Nabitta. Appaissengeng to aleta di pakkapala korangnge. Jadi kungka pakkapala korang, alebbiri aro, alebbiri. Ya ucacca ladde di pesantren, karena saya pimpinan pesantren. Pondok Ilmul Yaqin, Tompo Bulu, Maros. Kungka millau anak-anak mangaji to mate, nappa najempu pake oto pickup. Ya kungka ka kada-kadana jaji, jam lao. Jam lao. Semagi, magi Ustaz. Muissemmo mujempu iye. Pakkapala korang. Muisseng ero, ero makojo e, 30 juta sapalanna ro. Nappa pickup mupake jempui. Penyanyi elektong oto kanja. Jam lao. Magi mupandang enteng korangnge. Lettu sikoro musuroi mangaji, 2 juz, 2 juz, 2 juz. Tauwe mupanreni alena mangaji mupi. De mupakalebbi iya korang. Pertandingan domino, kulkas, kulkas diana televisi. Musabaka 500 sebbu. Coba kara pikkiriki. Saya di ibu ko he, anak nangka ko dia di Maros, kapala korang. Kungka pakkapala korang pakalebbi. Ya ku manre tau, suro to tudang diase. De to masiri. Minta maaf, adampu maraja, pangkata midi de tuangang. Na kede di apala korangnge. Di sesena Puang Allah Taala malebbi mupi pakkapala korangnge. Di masa Rasulullah ketika terjadi perang, banyak orang yang meninggal. Makkutanani sahabat e, "Ya Rasul, bagaimana cara penguburan?" Makkeda Nabitta, "Paddioloi pakkapala akorangnge." Aja na iyaro anak ita-ita, akorang engka ri watakkalena. Subhanallah. Iyaro ku ramalangi imam-imam masjid e pakkapala korang pakalebbi, iyaro pakalebbi. Kafura taliponga, pole di Papua. "Halo, Amirul Amri." "Iyo, iya, magi?" Naseng anu, Ustaz, barangka muridta wedding imam taraweh. Kada kaba, dua tellu. Naseng tembuse apalanna, Ustaz, kaba, tembuse apalanna 30 juz. Naseng alhamdulillah, Ustaz, ku makkutu. "Ustaz, Ustaz," kada kaga si. Naseng siaga ro walangi, Ustaz, siuleng mappattarawe. Kada ka pede maega, pede magello. Naseng, "De, Ustaz, meloka kasi missengi." Kada ka yolo tanaiki. Maga masigi takkoroka, naseliwa egana jamaana. Na iyanaro eloki mala pakkapala, pa maega ladde jamaana. Masigita temmaka gello kessi kanja'na. Tehele'na lagi marmar. Oh, cocok ya tu. Akkadaka makkohe. Alangi 20 juta. Asa bede de de de. Bede de de de. Kadaka magi. Semaseleki mangkalinga ustaz, tebba patu. Kadaka makko pale he. Idi na imang, yappa malaki doi 30 juta siuleng. Nake apa la yolo 30 juz? Magi, mulle mapalai. Imanno, ya malakko sia 30 juz, tapi dilatih dulu kelancaranna hafalanmu. Magi wasemmi tau ladde biayai, na doi'na mua jamaae. Yang penting umumkangngi, makkeda sikoe dialangi mange. Ko engka to keberatan, alena suro imang. Magai, cocok kira-kira? Aro, cocok. Mitau ladde. Kecuali de metto gaga dui. Tapi ko engka mo dui, muliakan penghafal Quran. Makkedaki nyameng patu nyawana. Idi na pale makkapala Quran. Itu imamna Masjidil Haram, menengnge siloki la umrah, upitakki bolana, engkaro bolana imam ini. Lalu makkeda, "Bede, de, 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 istana tu, eh." Pantas. Dia imam Masjidil Haram. Keamanannya dijaga, begitu berdiri, semua orang berdiri. Apal Al-Quran. Nah, iyaro akhlakna Nabitta, khuluquhu Al-Quran. Akhlakna Nabitta Quran. Ya masigiku ko sedde bolae Juppandang, de metto to macigau koro. Ka saya unsur ketua. Upuda bendarae kada kasampangka doi cappuriwi. Nasengaga melo dilli ustaz, na pura manenni kaligrafina pura toni ka. Elliangngi baju seragam yaro anak remajae, elliangngi. Nappa oki koro remaja masjid, bangga to tu anak-anak e. Engka siro tomatoa naseng ustaz, idi atau toae, dilliang tokki nappa diuki tokkoro remaja masjid. Lokkani tanai. Bakka kungka mate seddena koro masigie. Oh, yang punya keluarga kematian, janaga muisseng. Masigie misseng maneng. Paccemmena, ambulasna, pokokna masigi maneng. Engka si tau komplain, apa ku deceng dipigau tu, maega tu tau komplain tu. Minta maaf, kira-kira namu iya cek na masigi biasa engka tau komplain. Magi na warna sikola, magi na warna iye, magi na warna iye, magi na makko modele'na, magi na makko, selalu engka makko tu. Te biasana tu ku di masigi engka tau makko tu, tau degaga sumbanganna iya tu. Iyamiro sumbanganna, kenapa begini, kenapa begini, kenapa begini. Iya, karo di masigiku, wattunna kadaka semua yang meninggal sekitar masjid, masjid yang bergerak, tidak perlu tahu yang meninggal. Semua pembiayaan masjid. Engkana lao di bolae. Panitiana, anu, Ustaz. Aji anu makkona paue, yanu makkohe, yanu makko kada pauangngi, kada mate tono na dibiayai ko. Ya, ko mate ko dibiayai tokko, mate no na magatti ko dibiayai. Bakka ngaga kudangi masigi e, de gaga mennu na lettu makokoe. Maega bicara. Sappa cappu do, ye pauangnga, na dipikkiriki si bagaimana caranya ada uang. Bakka menengengka anggota berjamaah, melo ladde mabbaine, na de nagenne doina, alangi ko tu kasna masigi e. Yang penting open management, umumkangi ku Jumai. Makkeda 12 juta disumbangkan kepada salah seorang anggota berjamaah, melo ladde mabbaine, na de nagenne duina. Yang penting aja muteppu asenna, pajaki nagasaki. Contoh. Magi cocok mo pidatoku iya, Pak? Magi gaspol? Subhanallah. Saya pernah studi banding salah satu masjid nomor satu se-Indonesia dari segi manajemen. Itu di Bali, Pak, di Bali. Makkeda kaga kelebihanna masigi iye. Saya atas nama Majelis Ulama yang berangkat. Apa kelebihannya ini masjid sampai nomor satu se-Indonesia dari segi manajemen masjid? Ah, kita lihat, kita amati, dan kita wawancara, kita diskusi. Ternyata, de' mettopa gaga ulolongeng masigi di Sulawesi makkoro, de'pa gaga. Itu di sudut masjid sini, sudut sini ada ATM. ATM-nya itu, Pak, kalau ditindis, dicolok, yang keluar bukan uang, tapi beras. Coba, beras. Jadi pura memang ni nadata iyaro anggota berjamaah. Niga ko termasuk kategori golongan miskin. Dialanni kartu ATM. Ko degaga berre, na launi pertama natindisi, masuk di 4 liter. Kemudian, itu baru satu poin saya sampaikan. Yang kedua, iyaro anggota berjamaah makurangnge de duina, diwawancarai, aga melo mujama. Meloko mabbalu apa pella? Contoh mi. Contoh. Naseng iya saya bisa, tapi modalakku, engka modala mualai. Abbalu no. Iko aga mupoji? Perbengkelan. Ah, matempo toro, engka doi mualai. Modala. Iko laundry, engkae. Laundry. Iko aga tosi? Ah, engkae, majai, engkae modalamu. Utanai pengurusuna. Pekko carana ro napalisu doi ero. Nasedde metto ditajengi, lisu doi e dalam mettomi. Tapi dibinai. Asekku berkembang iyaro matu, tanpa diminta dia masukkan itu infak di masjid. Itu baru di Bali yang melakukan. Ya ku meloki lo mita to masigi na ku silongaki, Pak. Pak, jangan sampai kurang yakin saki. Juara satu se-Indonesia manajemen masjid. Jadi ero di seputar masjid, sangi pabalu diolo koe. Nah, iyanaro nabinairo. Bahkan ada klinik kesehatan gratis. Ada market. Keuntungannya semua masuk masjid. Kadaka pantas sitinajai narekko juara satu. Kadaka di sini kan daerah Buddha, Hindu. Ternyata mereka-mereka itu Hindu, Buddha, dekat semua sama pengurus masjid. Karena kapan hari raya Idul Kurban, dia yang diutamakan diberikan dulu daging hewan kurban. Karena makkutana, wedding moro pale diareng daging kurban tania selleng, Ustaz? Wedding. Wedding. Paddiolo iyaro Petrus, Yohanes, Yong Lang Lang, Ubentang, Goncing Seng, Cantik Mo. Minum dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Ulangi lisu, ku to melo salama sibawaki Nabitta. Pekko carana missengi akorang? Maka napakalebbi pakapalai. Ya Allah, ya Rabb. Dena magampang mapala akorang tu, Pak, dena magampang. Engkaro anak-anakku di pesantren, Pak, 3 taunni de'pa natemme. Makkeda bapakna, "Ittana toi makkapala iye tia temme iye." Kere-kerengi ro anak-anak isangi dicairi di tomatoanna. Aga naseng anakna, "Idi'na pale mappesantre, Bapak, mappakapala, iya palo maggalung. Nawita toi sikke kiulle mapale 3 taung." Magai lo mupo. Tidak gampang di pesantren itu, tidak gampang. Di Ilmu Yakin sedikit sekali waktu istirahatnya orang. Sedikit sekali, Pak. Masuk menjelang maghrib sampai jam 10 malam. Bayangkan, sampai jam 10 malam. Pura ro nappa ni kasi lao manre. Cinampe tengah benni dipaseddingi si. Sudah sampai belajar subuh, sampai terbit matahari. Pura pi duha nappa bubar. Pura siro, 1 jam saja antaranya mandi, menyapu, mattama si sampai jam 1 siang. Makana musti dipakalebbi ku temmei. Iyana mancaji imam. Ya ku engka imam masigi taissebbu anak muda apala Korang. Na depa gaga bainena addepperi. Nappa makkeda, "Magi ndi engka tu anakku. Lao mokko sikke mucili-cili i. Ku cocok pattujummu. Assurono." Soli angke'na ro. Apala Korang. Maderri dilihat sebelah mata. Apalagi Pak Barasanji, awe. Pak Barasanji bangsa dua iye memang. Pak profesional, magello makessing makanja sammenna. Tapi coba gari tappi tuwe tau. Eppa more, tellu matinro. Jalang ampulo 5.000 rupiah. Yala soko-soko keddo. Kamanu'na ri tengngana kutanekko na panni'na. Utti situnrung, usti bonyo. Ampulo 5.000 rupiah, tabbe topi sandalna. Maka de dicairi di benena. Pikir-pikir sih, nappa elo dibela di Nabitta di akhirat, pekko carana. Pekko carana elo dibela di Nabitta. Engka Nabitta pura nakka, anggaplah kalau sekarang gubernur. Tapi budak, bettuanna tania arung, budak. Engka tau komplain, "Umar, magi nengka iyaro muakka ro jadi gubernur? Na budak." Makkeda Pangulutta Umar, "Tongengni budak, tapi napala Korangnge na nagaukang lise'na." Coba. Maka pantas dimuliakan akhlakna Nabitta Korang. Nekia, de'tu naiya maneng akhlakna Nabitta, ampe kedona Nabitta, gau-gauna Nabitta digaukang to. De, saisami. Jadi iyaro lafaleng di Akorangnge makkeda uswatun hasanah, contoh teladan yang baik, perlu penafsiran. Yang mana contoh teladan? Pikiriki. Semua yang dilakukan Rasul mesti kita lakukan karena itu merupakan sunnah. Iga pagguruki makkoro? Makkeda semua dilakukan. Nabitta 11 bainena. Magi? Lakukan ni. Apa sunnah? Sunnah iyaro. 11 bainena Nabitta, Pak, sunnah. Akkeda baineta, Pak. Coba ni. Taniana sunnah, ku sunnah bakka dua ko. Ku sunnah bakka dua ko. Jadi de'na iya maneng napigau najamai Nabitta musti dipigau dijama to. Siara kuburu. Jatoki contoi. Magi, iyapa nassiara kuburu Nabitta narekko melo tama subue. Jadi kira-kira jam 4 makkoro. Iyapa nassiara kuburu ku tangnga benni. Melo tama subue. Nappa calalena. Magi taulle jamai, wenni Juma mate lampu bosi-bosi. Nappa calaleta, lokkani sike massiara kuburu. Kan elo maneng najama, najamai Nabitta. De, saisami. Saisami. Perlu penafsiran. Nabitta mabbalu, siaga mubalukangngi? Naseng ku modala'na 5000 rupiah. Siaga tabalukangngi? Naseng modala'na 5000. Bettuanna elo-elomu, siaga melo mujawajarangnga, pa modala'na 5000. Makkoro. Idi mani, pa 5000 modala'na. Akkeda pangelliei, kasi melo tu diaga na 3000 mi doiku, he. Kana bitalani mai tu 3000, he. Alani. Aro? Jadi de'na langsung nabalu 3000, de. Modala'na napabuangi tauwe. Nakia iyaro pangellie 3000 mi doina. Makkeda bitalani mai tu pale 3000, alani. Aro? Bangsana iyawe aja tacontoi. Nappanna dicontoh, 30 ki dangka bangkurubi. De'na iya maneng. Kata makkeda, "Ustaz, iyaro gare Nabitta kasi-asi, sebenarna alena tea. Menengnge melo sogi. Oh, engka bulu di Madinah riaseng Jabal Zahab. Bulu ulaweng. Lettu makkokko iyaro asenna bulu Jabal Zahab, bulu ulaweng. Magi, koniro pura engka sadda, "Ya Muhammad, narekko melokko mancaji ulawengnga," makke Nabitta, "Tania iyatu tajeng." Tania tu kutajeng. Nakia, mau toni menolak Nabitta iyaro wettue, kenyataan berbicara, bisa dibuktikan secara ilmiah, di mana negara di dunia ini yang ada mayoritas Islam, pasti maega ulaweng ko tu di negara. Yako makkedaki maega ulaweng di Indonesia, apa maega sellenna? Sappani, telitini. Jadi Nabitta tu de' nakasiasi, ceai. De' nabutuhkangngi, agami nabutuhkan kendaraan musti yang terbagus. Maka onta yang terbagus pada waktu itu ontana Nabitta. Agapi senjata yang paling bagus, senjatanya Rasulullah. Wedding lao taita ro, Pak, di Turki. Saya udah sekian kali melihat. Digettu koro peddanna Nabitta. Tapi wettunna peddanna Nabitta, lolo-lolo siki jokka, witani bajunna anakna Nabitta, Pangulutta Fatimah. Oh, di situ saya sedih melihat bajunya. Anak Nabi, anak Rasul, makkomi modele'na bajunna. De' sisa gaga modele'na, Ibu, de' gaga. De' gaga. Longgar begini. Tidak ada modelnya. Bahkan sudah sobek di sekitar lututnya. Mungkin karena sudah 1400 tahun sekian. Sudah sobek. De'ga modele'na, de'na pada modele bajunna ibu-ibu e saisa. Memang makkoe, Pak, lokka pengajian, tapi ita sekolah mappabotting. Biasa de disetanrai. Nataro gello kessi kanja. De ga, de, ammu de moki, ammu de moki. Apa ku de to magaretta. Nacarita toki tauwe. Nasaba bainena yanu jemmenna. Egana duina melo na. Masa lo mappabotting rok biru, baju pramuka, kudung kuning. Gitu. Contoh, jadi mappasitinaja toki, tapi aja to matempo. Bettuanna aja to matempo, pakalebbi manengi tauwe. Cocok ni, Rabu? Cocok. Nah, ko lao di pengajiangnge, paseragammi. Makkoe. Pakko de naseragam, bakka tellumi to lo pengajian, hari keempat de ni pole. Magi, de disambai wajue. Jadi lebbi mo dipaseragangngi. Ceddepi ceramata. Jadi Nabitta paddibola ri watakkaleta. Pekko carana, yakko tuli maddibola mangamparang di atitta, ko eloki kedo sala, sala kedo, berarti engka Nabitta. Pa Nabitta kan malempu. Kemudian Nabitta mappangaja. Jadi ku metto reti aja anu sala iyatu, berarti Nabitta hadir mappangaja. Ku de to jaji curang, berarti maddibola Nabitta. Sipa'na. Ku tuli maddibolani iyaro na diparakaiwi, sibawaki matti ri suruga, sibawaki. Nabitta sabbara. Temmaka sabbara'na. Ku lisu pole mabbere jama subuh, nautanaini bainena, "Hal indaki syai'un?" Adakah sesuatu? Bettuanna engkaga melo dianre iyawe e subue, ele e? Qalat, makkeda bainena, "Ma indi ya Rasulullah, degaga kasi di seseku. Jangankan yang mau dimakan, yang mau dimasak saja tidak ada." Makkeda Nabitta, "Ko makko tu mappuasa ka yesso." Akkoniro mancaji dasar. Makkeda narekko puasa sunna, mompopi matanna essoe, nappani mannia essa to. Iyaro dasarna. Palisuni Nabitta pole mabbere jama subuh nappa makkutana. Puasa sunna iyaro. Nakia ku puasa wajib de nawedding. Musti manniaki sebelum terbit fajar. Nasaba Ustaz, mannia mua Ustaz. Nakia puraka mannia, berhubungan dengan suami istri belum mandi junub, imsak. Pekko ganiro. Belum mandi junub, imsak. Apakah meneruskan puasa, apa ndak usah puasa? Karena belum mandi junub, imsak. Pekko ganiro. Jawabnya adalah, kalinga manengi. Jawabnya adalah, boleh junub lewat imsak. Bahkan biar 5.30 pagi baru mandi junub lalu salat subuh, boleh. Boleh junub lewat imsak. Yang tidak boleh adalah sementara berbuat junub, ketemu imsak, tidak berhenti. Itu yang tidak boleh. Naisseng lena jena, rasa cocok. Ya. Junub lewat imsak boleh. Sementara berbuat junub, ketemu imsak, tidak berhenti. Itu yang tidak boleh. Naseng 5 mami meni'na imsak, Ustaz, wedding mupiro episode kedua. Wedding. Tapi sementara berbuat muni radio, kukuruku, imsak telah tiba, musti berhenti. Aja to makkeda bene, taro moi dai, Pak, takkalani, takkalani. Dena wedding. Dena wedding. Ya Allah, dulu, waktu saya SD, SMP, ya, ko to melo na makan sahur, kan marangkalingaki radio. Ada itu dialognya Pak Kiai Bakri Wahid dan selama 1 bulan, makkiring tauwe sure, nappa najawabki. Ramadan kemarin kan sudah mulai muncul lagi program itu. Tapi bukan lagi Pak Bakri Wahid, Pak, maittani matena, Amirul Amri yang gantikan. Kemarin 1 bulan full itu. Dan bukan saja didengar, ditonton. Ah, koniro monrona canggihna makkokkoe handphone-e. Bahkan yang nonton itu seluruh dunia kalau dia masuk di channel itu. Ah, kulangi lisu. Rasulullah lahir hari Senin. Wafatnya juga Senin. Tapi nanti dikuburkan hari Rabu. Berarti Rasulullah tinggal 2 malam. Dompenni Nabitta. Na iya potosi di laogi, ini yang banyak. Matena tauwe subuh, meloni nakuburuka tette 10, ila pepe. Mattalifong amurena, tajeng yolo, tajeng, saja tajeng, masessa ku monroi. Poleni nurena siyo, masessa bapak. Iga maneng pattareka bangsana iya. Naseng masessa te ku monroi. Mate subuh, tette 10 melo nakkuburukang. Naseng dena wedding nalallo seddi sumpajang. Apalagi ku tellu sumpajang nalalloi. Madosaki. Iko madosa pada muisseng bicaranna. Ila pepe. Eloni nakkuburukang naseng masessa, masessa, masessa ku monroi. Padahal alena masessa. Apa meloni mabbage barang, nakkempi to mate. Sessa koha. Itu Rasulullah wafat hari Senin, dikuburkan hari Rabu pagi. Magi liwa tebbe'na egana tau melo sumpajang. Nappani pada turu tau pole di pedalaman, pole kega, pole kega. Nah, wasengka hadis, Ustaz, disuruh cepatkan. Yang disuruh cepatkan kuburkan bukan mayat, jenazah. Laissiro. Angaji pesantren mana ro? Akkeda hadisna, "Asri'u bil janazati." Cepatkan jenazah itu. Bukan cepatkan mayat itu, bukan. Aga pallaisenna mayat sibawa jenazah? Diasengnge mayat, ku massarangngi nyawae na tubue. Diasenni mayat. Diasengnge jenazah, iyanaritu mayat atau tomate, tomate atau mayat. Purani ricemme ri dio, purani ridoko ri walung, purani risumpajangi, riasenni jenazah, de'na wedding namattajeng, bawa ke kubur. Magi, tafahanni? Tafahanni, Bu? Ila pepe. Awe. Natte toto terri, aja muterri, aja muterri. Astagfirullah. Makkoniro, narekko mangaji cipolo-poloi tauwe. Pangulutta Khadijah ri wettunna melo mate, terri Nabitta. Mate pangulutta Khadijah, terri Nabitta. Nabi lagi ro terri. Polei laogi, aja muterri, de'na wedding nakenna wae mata. Wa tappagatu. Engkaga to mate, menetes air matanya nappa tikungan simenre. De'gaga, musti nakenna wae mata. Iya kan? Nasengka desenna Ustaz, fala bakia, jangan menangis. Menangis yang dilarang adalah menangis karena de'na silolongeng sumpajanna namate. Menangis menolak takdir. Menangis. Saba makkeda magi na de mubawa di rumah sakit Juppandang, mate ni, manengka di puskesmas mutiwi, mate ni, sambarna pau. Ini yang dilarang. Tapi kalau sekedar menangis, wajar. Wettunna wafat Rasulullah dari segi lahiriah, ini air matanya Bilal bin Rabah habis sampai darah yang keluar dari matanya. Coba bayangkan. Ada tiang yang Bapak lihat itu kalau pergi umroh, yang nempel di dinding makamnya Rasul, namanya Imadut Taubah. Iyaro tiangnge lokka di naraka pangulutta Bilal bin Rabah. Narakai, napakkei, nappa makkeda, "Ya Rasulullah, ya Rasulullah, ya Rasul." Makkeda, "Tesintinni Bilal." Manengka ya Rasul na tiang muraka? Makkeda Bilal, "Tiang muita iko nake iya uita engka ada Nabitta koe." Biasa dijageng, dibawa keluar Madinah, ditaro di saliweng, lisuni ero tau taroengngi. Ternyata lebih duluan Bilal sampai di masjid dibanding dengan yang tadi itu. De'na dibati-bati, tapi de'na ulle bang. Disuruh bang, "Oh Bilal, bakko gare." Nasede ulle, addampeng maraja. Apa ku makkeda, "Asyhadu anna Muhammad," oh, pingsan. Pingsan pa de'na ulle bang. Maitta mani, maitta mani. Nappa engkana seddi wettu nabbang. Disuro di pangulutta Abu Bakar, "Bilal, bakko sikke, maitta laddeni de diangkalinga semmemmu bang." Naseng addampeng maraja, "De kasi kulle aja musuroka." Makkeda Umar, "Bassako Bilal." Naseng addampengengnga Umar, "De kasi ulle." Makkeda Usman, "Agamuna tu, namaittani matena suro banno." Naseng addampengengnga Usman, "De ulle." Makkeda Ali, "Bilal, banno, iya mo iya sisengnge." Dampengengnga Ali, "De kasi ulle." Sisenna eppona Nabitta Hasan Husain. Makkeda Hasan Husain, "Om, Om, kubasata makkokkoe. Om, cobalah azan. Karena kalau Om azan, biasanya kakekku Rasulullah keluar dari pintunya itu langsung masuk masjid." Akkedani pangulutta Bilal, "Abu Bakar suroka, Umar, Usman, Ali, de ulle utolla maneng. Nekia iko suroka Hasan Husain, kujama-jamangnge, apa magelliammengngi matu nenemu ko ria ku de kujamai." Aga bettuanna? mappakalebbi di keturunanna Rasulullah. Jadi ku mannessa keturunanna Rasulullah pakalebbi lalo. Banni Bilal. Ri wettunna bang, namoto malasa, hadere to di masigi. Yanangkalinga sambengnge, de naisseng alena malasa, lari tama di masigi. Barakka'na ro Bilal. Pada wettunna wafat Rasul, dara massu ri matanna. Jadi sitinaja iya tu kungko to mate natterri tauwe. Lakkainna mate, nappa mocca terri bainena, pekko carana. Iya tu ku lakkai mate, ja mocca terri bainena, pa pinsang cinampa tu pinsang. Pinsang iya tu, ku lakkai mate, pinsang baine, pinsang. Nekia ku baine mate, de'pa ku pura mita lakkai pinsang. Tadai di pacama, pacama de tu pura mita. Itu makkeda memang tidak cinta, cinta, makkotoi hapa mental. Iya tu makkunraie magi na pinsang, karena mendahulukan rasa daripada rasio. Iya tosi lakkaie magi na de na pinsang karena mendahulukan rasio, otak, pemikiran dibanding rasa. Ko ditanai, "Pak, Pak, maga memeng ibu, Pak?" "Ah, maitta mettoni malasa, maittani." Ro, jawabanna, "Maittani malasa." Tapi ku baine ditanai, "Magi bapak?" De najawab, langsung pinsang. "Pak, rasa." Tuh. Ya ku lakkaie monro tommi tu makkaluru. Uff. Uff. Magi ibu, Pak? "Ah, maittani malasa, maittani." Jawaban. Iya, rasio. Ko makkunrai ya rasa. Tapi itu rasa sangat dibutuhkan pada pembentukan karakter anak-anak. Iya, sehingga menneng engka to makkalabineng, namassarangngi, nabiccu mupa anakna, maka anaknya itu diberikan kepada ibunya karena pembentukan karakter itu rasa yang dibutuhkan. Makanya taman kanak-kanak, rata-rata gurunya itu taman kanak-kanak, ibu-ibu tuh, ibu-ibu. Pak nappanna ke taman kanak-kanak, bapak-bapak gurunna, bubar ya tu TK. Bubar ni. Nah, magi anu se bubar ni. Magi na bubar, bapak-bapak gurunna. Apa ku makkempe nana, "Turun, turun, turun." Cinampa tadena turun, langsung prak. Mabussu sulunna nanae, ai bubar TK e. Ya ku ibu-ibu, lokka itu kasi naraka, nappa napanu anak-anak. Coba tu indo. Pembentukan karakter anak-anak dominan sama ibu. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam karakternya amat mantap. Itu dibentuk oleh Sayyidah Halimatus Sa'diyah. Magi na tania Aminah, nalena puanai, ade'na ara'e yaro wettue, tania alena pasusui anakna, mallari ade'i. Sampai disusukan oleh ibu lain. Kero monro masalahna. Ya, tapi Aminah juga, Sayyidah Halimatus Sa'diyah memang orang baik. Karakternya Rasulullah muncul. Subhanallah, terakhir saya sampaikan. Yaro pangulutta Khadijah benena Nabitta, wettunna namalasa-lasa, nasengona na Fatimah, "Oh Fatimah, aga ummi?" Naseng anunna, "Pauangngi abbamu, Pak, masiri ka iya. Jadi iko napauang." Gello pa baine di, masiri di lakkainna. De napada baineta tauwe sai sama kokoe. De metto ka sirina di lakkainna. Oke, doimu, Pak, sekako te wajukku, alano. Samu loki, 5.000, koko to, koko to. Muhammad, nacappuri doi lakkainna di kantonna. Berarti de ka sirina ko makoro. Ya tosi ya Khadijah, naseng iko napauangngi abbamu, napa masiri ka. Naseng aga ya rommi aga. Seng anu na. Baja sangadi ku mate ka, illauanga surubenna abbamu, yaro surubeng tuli napake. Illauanga na, bara iye tu bukku iye salah satu pembungkusnya surbannya Rasulullah. Jadi melo iri bukku, surubenna Nabitta pabbukkuna. Iyana we mancaji dasar, biasa wacceramang, kada ko puraki okkopo di Padang Arafah, iyaro kaing ihram puraki pare okkopo, piara madecenni. Baja sangadi ko pole ajjalengnge. Iyanaro salah satu pembungkusnya dari sekian banyak pembungkus. Magi engka barakka ko tu. Iyanaro yaseng tabarruk. Sikoro udapi palettu lo ridi, mamuare napabarakka Puang Allah Taala. Masigita temmaka gello kessi kanja'na, padanna mani kapang. Ya, di Sidenreng Rappang dengan kelas seperti ini. Luar biasa. Tapi membangun masjid itu bukan hanya membangun fisiknya, tapi membangun isinya. Pekko carana membangun isina, tuli pengajiakki. Imangnge pakanjaki, pabbanna pakanjaki, papaccingi semua. Tanna terbangun tu. Magello to tu massumpajang te, weh, nyamenna kuro massumpajakki samanna sedding engka ka di Masjidil Haram, contomi. Nakia ku pabbanna suara uka-uka, pa tau poso, tellu mani isi, dua leda siddi melo taddenne. Contoh, pole tonni manna tau poso. Mala metto ditancang-ancang napakatabbere. Allah, pu appal. Oh, lala. Sambe anak muda, nakia servis toiwi, servis si. Kegi mala doi celenganna masigi mi tau ladde maniga. Yang penting umumkan. Contomi, apa ya ku pakkoro masigi kuro ya, pakkoro. Sekian dan demikian, semoga manfaat. Saya tahu persis di kampung ini banyak orang kaya. Ada Pak Rijal, ada Ji Sabir di Timika. Jadi ko doi magampang ladde. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Alhamdulillahi rabbil alamin, Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin. Allahumma ighfir li ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma arham Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma aslih Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rabbana atina fid dunya hasanah, fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa adkhilnal jannata ma'al abrar ya aziz ya ghaffar ya rabbal alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.